Mae'r cwrs yma yn addas i fyfyrwyr sy'n angherddol am wneud gwahaniaeth ym mywydau pobl sy'n ymrwymio i gyfiawnder cymdeithasol ac yn barod i fynd i'r afael a chymhlethdodau ymarfer yn y byd sydd ohoni. Yn dilyn ein raglen, bydd gennych chi'r dealltwriaeth theoretig a'r sgiliau angenrheidiol i lwyddo mewn ystod o feysydd gwaith cymdeithasol gwahanol, gan gynnwys yng nghyd-destun plant a'r teulu, iechyd meddwl oedolion a hyn oll o fewn fframwaith cyfreithiol a moesegol gwaith cymdeithasol yng Nghymru a Phrydain. Un o bryd nodweddion ein raglen yw'r amryw-brofiadau a'r leoliad gwaith, sef placement, a gallwn ni eu cynnig i chi, a bydd gweithwyr cymdeithasol profiadol yn partneriaethau cryf ag awdurdodau lleol yno i'ch helpu yn ogystal â thîm academaidd sydd â degawdau o brofiad ymchwil ac ymarfer. Felly, oeddech chi arbenigwyr yn eu priod faes fydd yn eich addysgu. Drwy gydol eich amser gyda ni, byddwch chi'n datblygu ystod o sgiliau gan gynnwys cyfathrebu, gwneud penderfyniadau moesegol a datrys problemau. A bydd hyn yn eich paratoi ar gyfer gyrfa mewn amrediad o'r lleoliadau gwaith cymdeithasol gan gynnwys gweithio gyda theuluoedd, oedolion, pobl hŷn, iechyd meddwl, anabledd dysgu a phob dim arall dan hael. Os ydych chi'n ystyried gwneud cais, rydych chi siŵr o fod wedi ystyried y gost ynglym wrth fynd i'r Mhrifysgol hefyd. Mae nifer fawr o'n myfyrwyr yn gymwys i gael bursariaeth gan Gofal Cymdeithasol Cymru a oedd yn werth ychydig dros 25,000 y llynedd. Mae rai pobl hefyd yn gymwys am gymorth ychwanegol i dalu gostau gofal plant a lleoliadau gwaith. Wrth gwrs, os ydych chi wedi graddio o Mhrifysgol Caerdydd, efallai eich bod yn gymwys ar gyfer y gostyngiad gwerth 3,000 punt i gynfyfyrwyr. Os ydych chi'n barod i ddechrau eich gyrfa ym maes gwaith cymdeithasol ac eisiau bod yn rhan o raglen sy'n gefnogol ac yn heriol, byddwn ni wrth ein boddau clywed gennych chi yma yn Mhrifysgol Caerdydd, ac rydyn ni'n edrych ymlaen at dderbyn eich cais.